Alors, salut tout le monde. Alors, pour voir la vidéo en langue française sur l'entretien du Tecoma, suivez du début jusqu'à la 6e minute et demie environ. مرحبا اللي بده يتابع الفيديو كيف يعتنوا بالتيكوما باللغة العربية يتابع من دقيقة الستة ونص تقريبا للآخر. Ok, voilà le Tecoma, mon Tecoma à moi. Il est en fleurs, hein. Nous sommes le 3 octobre 2021. Il est toujours en fleurs. Voilà. Je vais approcher un peu pour bien voir la floraison. Vous allez... Ah, papa, j'ai failli tomber. Là, voilà. Ah, il y a la vigne qui pousse là-dessus. Hein. Bon, on va commencer. Tecoma stans, je ne sais pas comment ça se prononce. Moi, je connais la plante en tant que Tecoma, tout simple. Tecoma jaune. C'est S-T-A-N-S, je ne sais pas comment on prononce le nom. Bon, on l'appelle aussi bois pissenlit. Hein. Voilà. Pour l'origine, c'est une plante originaire. Attends, je vais bien installer. Ok, pour l'origine, c'est une plante originaire du continent américain, sud des États-Unis et l'Amérique centrale. Donc, on parle de la Floride jusqu'à l'Argentine. Voilà. Pour l'exposition, c'est le plein soleil. Voilà le soleil. Plein soleil. Pour la rusticité, ça varie entre moins 10 degrés, voire moins 12 degrés. Donc c'est une plante rustique, il n'y a pas de problème. De toute façon, ici, en hiver, elle ne perd pas son feuillage. Hein, sinon, parce qu'il ne fait pas assez froid, les températures ne descendent jamais, sauf rarement, à 2 degrés, 1 degré. La plante, elle garde toujours son feuillage. Oui, elle va devenir un peu bronze, un peu brûlée, mais ça va, elle garde son feuillage. Pour l'arrosage, écoutez, ah non, j'ai sauté. Pour la floraison, c'est des étapes que je note pour ne pas oublier d'en parler d'une étape. La floraison, ça va commencer du printemps, à la fin du printemps plutôt, ça dépend des régions. À Beyrouth, ça commence à la fin du printemps, ici au sud Liban, il fait plus froid, donc ça commence en été. Donc on va dire selon les régions, du printemps jusqu'à l'automne. Là, on est en automne. On passe dans quelle étape maintenant ? On parle de l'arrosage. Écoutez, la première année, il faut l'arroser obligatoirement parce que la plante n'a pas encore installé bien ses racines. En été, une fois chaque 3 jours, voire 4 jours. Après 2 ans, une fois par semaine. Après 3-4 ans, c'est terminé. Hein. Une fois par mois, l'arrosage, c'est suffisant. La plante, elle est là depuis 2 ans et là, maintenant, avec la sécheresse, on a eu une sécheresse plusieurs fois dans mon jardin à cause de la crise politique. Il n'y a pas d'eau, il n'y a pas patati patata. On a parlé 1000 fois de ça. Et la plante n'a eu aucun choc. Donc voilà. C'est pas une plante rare, on le voit partout. Elle est plantée partout au Liban. Hein. C'est une très belle plante. Voilà. Maintenant, on va passer à quelle étape ? J'ai pas encore terminé l'étape de l'arrosage. Bien sûr, on va pas la garder en pot. C'est un arbre qui va pousser vers près de 7 mètres. Donc pas de pot. Hein. Moi, je vous dirais, mettez-la en pleine terre. Ne la gardez pas en pot. Voilà. En plus, elle va faire des pousses partout. Bon, en hiver, on ne va pas l'arroser, il va pleuvoir de toute façon, le sol sera toujours humide et voilà. Donc pas d'arrosage en hiver si elle est en pleine terre. Maintenant, pour le sol, ici mon sol il est calcaire, donc c'est une plante qui va s'adapter au calcaire, il n'y a pas de problème, il va pousser dans n'importe quel sol, un tout petit peu acide, un sol neutre, on s'en fout, la plante elle va pousser dans n'importe quel sol, plantez-la où vous voulez. Pour le rempotage, pas de rempotage bien sûr, c'est une plante qui va être, c'est un arbre, donc on doit le mettre en pleine terre. Moi je préfère qu'il soit en pleine terre et pas en pot, donc pas de rempotage. Pour l'engrais, là écoutez, hein, depuis que je l'ai planté, ça fait 2 ans et demi maintenant, ouais environ 2 ans et demi, j'ai jamais mis d'engrais. Hein. Mon sol il est riche, la plante se débrouille très bien et la voilà, elle est devant vous. Elle a maintenant près de 4 mètres, 4 voire peut-être 5 mètres. Elle va pousser encore peut-être 2 ou 3 mètres encore et je vais la laisser pousser. Hein. Si vous voulez, vous pouvez lui donner à la fin de l'automne un bon fumier, ça lui fera du bien. Mais si votre sol est déjà riche, c'est pas la peine. Moi, je ne l'ai pas donné et là, voilà, la plante, elle va très bien et elle fleurit. Elle se débrouille déjà toute seule. Pour la taille, ça dépend de vous. Ou vous faites ça à moitié, ou alors vous allez faire ça chaque 2-3 ans si la plante elle est devenue vraiment envahissante. Moi je vais pas couper, moi je l'ai jamais taillé et je ne veux pas la tailler avant au moins 3-4 ans. Je veux qu'il grandisse et qu'il me ferme un peu la vue qui n'est pas très jolie ici. Parce que quand on est en haut, on voit
on voit ça. Donc moi, je ne veux pas voir ça, je veux voir un arbre fleuri. Donc je ne vais pas la tailler, sauf pour l'équilibrer après 3-4 ans, je ne sais pas. Mais c'est à vous de décider. À la sortie de l'hiver, si vous ne voulez pas qu'il grandisse, alors à moitié. Pour la multiplication, ça sera par semis ou par bouturage. Voilà. Ou par semis au printemps ou bouturage en été. Vous savez quoi? Achetez la plante déjà prête, déjà grande et déjà en fleurs. Ne rigolez pas à planter des semis et des conneries, voilà. Moi, je l'ai acheté déjà prête, elle m'a donné la feuille. Je l'ai acheté déjà en fleurs, il y a 2 ans. J'ai pas attendu que le semis va pousser pour me donner les fleurs après 10 ans. Voilà. Je ne me suis pas cassé la tête. Pour les insectes et maladies, écoutez, c'est une plante résistante, elle n'est pas très atteinte. On peut avoir un peu des acariens en temps sec ou alors des aleraudes, mais là, j'ai jamais eu d'aleraude ni d'acariens. Donc, je pense que la plante, elle est vraiment résistante. Pourtant, j'ai des acariens et des aleraudes dans mon jardin, hein. Mais ils n'ont pas attaqué la plante, donc voilà, c'est une plante résistante. De toute façon, si elle est attaquée par des acariens et des aleraudes, avec la taille, on ne peut pas faire ça à la main ou on peut pas, si vous êtes obligé d'utiliser un pesticide et moi je déconseille. Non, n'utilisez pas de pesticides. La plante, elle va être résistante. J'ai aucun acarien, aucune aleraude, voilà. Je pense que j'ai tout dit sur la plante, j'ai plus rien à dire. C'est une plante vraiment très belle, moi je l'adore. Je vais la laisser grandir parce que je veux avoir plein de fleurs jaunes comme ça. C'est vraiment très beau, hein. C'est vraiment très beau. Moi je la conseille dans tous les jardins. Voilà. Et là, à bientôt pour une nouvelle vidéo avec une nouvelle plante. Ok, هيدا التيكوما عندي. التيكوما. التيكوما الفاريتي تاعولها اسمها ستانس شي هيك ما بعرف. STANS ما بعرف كيف تنلفظ. أنا بعرفها تيكوما أصفر. بيسموها كمان أرب بيسونلي. هاي الوردة تاعولتها. هلا نحن 3 أكتوبر يعني شهر 10 2021 خريف. هاي الوردة تاعولتها. طيب هلا انا كاتب مراحل، دائما انا بكتب المراحل اللي بدي احكي عنها مشان ما انسى احكي عن مرحله معينه. بدنا نبلش بالاصل تاعولها. هيدي نبته اصلا من جنوب امريكا الشماليه لامريكا الوسطى، يعني عم نحكي عن فلوريدا وصولا للارجنتين. هيدي الاصل الموطن تاعولها. الاكسبوزيسيون مطرح ما لازم نزرعها تحت الشمس. هيا مزروعه تحت الشمس. هاد لنكفي لنشوف وين وصلت. روستيسيتي تحملها للبرد. هيدي نبته بدها تتحمل بين 10 درجات تحت الصفر ل 12 تحت الصفر. ففيكم تزرعوها وين ما كان بلبنان، نحن بجنوب لبنان وباوروبا كمان. وين وصلنا؟ الورده تاعولتها هيدي بدها تبلش هلا ببيروت. هيدي بنلاقي منها وين ما كان بلبنان لانه مزروع، بيزرعوها كثير لانه بيحبوها كثير لانه فعلا هي ورده كثير حلوه، شجره كثير حلوه. ببيروت بتعطي الوردة تعولتها من آخر الربيع تقريبا لآخر الخريف. هلا نحن بالخريف، هيدي بس عنا من الجنوب هون ما بتعطي بالربيع، بتعطي من الصيفية لآخر الخريف لأنه في الطقس، تأثير الطقس البارد هون أبرد من بيروت، فكرمالك تتأخر أكتر شوي. طيب الأغوزاج السقاية ليكو أول سنة بدكم تزرعوها، بدكم تسقوا بالصيفية مرة كل 3 أيام مرة كل 4 أيام، بعد سنتين تقريبا مرة بالجمعة. من بعد 3-4 سنين الشروج تاعولها مشيت بالارض، النبته حتتكل على نفسها، فيكم تسقوها مره بالشهر ما في اي مشكله. بالصيفيه عم بحكي، بالشتويه ما تسقوها ابدا لانه اصلا عم بتشتي والنبته منا بحاجه لمي لانه الارض فيها مي. شغله ثانيه، هيدي نبته لانه بتتحمل درجات حراره كتير واطيه، فانا ما بخسر ابدا الورق تاعولها، بتضلها خضراء يعني بتصير شوي اصفر وبتحترق شوي، بس لانه نحن هون بجنوب لبنان ما عنا هيدي الحراره الكتير قاسيه، يعني بس يعني بين بالشتويه بين 8 ل 10 درجات، بس في بتمرق اوقات 2 أو 3 درجات. هيدي فترات 2-3، هيدي وقت العواصف القويه فما بيأثر عليها، بدها الشجره بتضلها فيها عليها ورق. طيب السول تراب تاعولها، هيدي نبته هلا مزروعه بارض جنوب لبنان يلي هي ارض كلسيه، وهي قدامكم النبته عم تكبر ما في ولا اي مشكله. فيكم تزرعوها بتراب شوي اسيد ما في مشكله، فيكم تزرعوها باي تراب ما في اي مشكله. فبالنسبه للارض زرعوها وين ما بدكم. غامبوتاج مطرح لما بدنا ننقلها من بو لبو، طبعا ما في غامبوتاج بقلب الارض، ما حننقلها، واذا كانت ببو انا بنصح انكم تحطوها بقلب الارض لانه هيدي الشجره بدها تطلع تقريبا 7 امتار وبدها تكبر، ما حتتحمل البو،
الافضل تزرعوها اذا بدكم نصيحتي انا الافضل تزرعوها بقلب الارض مش بقلب البو اذا بدكم اياها تكبر وتصير عن جد شجره كتير حلوه. فرامبوتاج لا با دو رامبوتاج، ما في رامبوتاج، بدكم تحطوها بقلب الارض. انغري كيف بدكم تغذوها؟ هلا ليكو انا ما حكذب عليكم، انا من اول ما زرعتها ما حطيت لهم، صار لها 2.5 عندي، كانت اصغر من هيك هلا كبرت لانه بتكبر بسرعه. مش حاطط لها ولا مره زبل ولا شيء ولا انغري ولا غذاء، لانه الارض عندي غنيه، عندي كتير نبات وعندي كتير اشياء بيوقعوا بالارض انا ما بشيلهم، هول بيتحولوا لشو؟ سماد طبيعي. فانا ما بحط لها ابدا سماد، وهي عليكم عم تعطي ورد بشكل كتير كبير والنبته كتير حلوه وكتير كبيره. اذا بدكم فيكم تحطوا لها باخر الخريف بس زبل، مش اكثر من هيك اذا بدكم. بس انا بقول انه انا هي عندي بلا زبل بلا شيء وهي عايشه. النبته بتتكل على نفسها لحالها. وين صرنا؟ تشحيل. هلا هيدي اذا بدكم، لانه هي الشجره بدها تكبر كتير، فاذا بدكم تشحلوها اخر الشتويه اول الربيع، بدكم تشحلوا على النص مشان ما تكبر كتير. اذا ما بدكم اياها تكبر، انا ما بدي شحلها، انا ما شحلتها وما بدي شحلها اصلا، عم تعطيني ترود جديده حيتركهم كمان يكبروا وينمو، لانه انا بدي، لانه من فوق اذا انا فوق بس بتطلع هون بتطلع على منظر منه كتير حلو، بس انا ما مش حابب هذا المنظر، فبدي غطي. شو عملت؟ وعنا العريشه كمان معرفش عليها لفوق. فهيدي حيتركها تكبر تقريبا 7 امتار لتكبر كتير لتغطي لي هيدا المنظر. هيك بشوف شجره موردة اصفر احلى ما اشوف كمايين وهيك اشياء. هلا بعد 3-4 سنين ممكن اذا كبرت كتير بشحل شوي منها لاعملها بس اكيليبر. هلا وين وصلنا؟ خليني اشوف. طيب ملتيبليكاسيون كيف بدنا نكتر منها لشتله او بذر بالربيع، او تقصوا شقفه منها وبتزرعوها بالصيفيه. ليكم ما تكسروا راسكم لا بذر لا تقصوا منها، روحوا اشتروها جاهزه خالصه وعامله ورد مثل ما انا عملت، بتكسبوا وقت، النبته حتكبر اسرع، لانه هيدي نبته بتلاقوها وين ما كان. اوكي بتزرعوا بذر شجره ما في منها وين ما كان وما بتلاقوها وين ما كان، وانا عامل كتير بذر اصلا شجر ما عم لاقيها برا بلبنان، بجيبهم من برا وبزرعهم، بس هولي ما نلاقيهم وين ما كان بلبنان. فما تكسروا راسكم عن جد، جيبوها جاهزه خالصه منا كتير غاليه. بتكسبوا وقت، والشجره بتتاكدوا انه حتعيش عندكم. ممكن البذر تنضرب، ممكن ما تطلع، ممكن يعني شو بدنا نعمل. نكفي الفيديو. انسكتي مالادي يعني الحشرات والامراض اللي بتجي عليها للشتله. هيدي نبته بتجي ما كتير عندها مقاومه على الامراض والحشرات، ما بيجي كتير اشي عليها. انا ولا مره صار عندي ولا شيء عليها، ولا حشره ولا شيء، بس كاتبين بالانترنت انه بيجي عليها الاكاريان والالورود. اوكي الالورود والاكاريان اذا كانت بنبته صغيره فيكم تستعملوا يعني تعالجوها. الاكاريان هي فراشات صغيره، بس تشوفوهم فراشات بيض صغيره طولها ميلي، بس تشوفوهم جيبوا سكوتش وبلشوا لقطوهم دغري. والاكاريان هي بتجي لما الجو بيكون فيه كتير جفاف، بتعمل مثل الشرشخون هيك، هي بتطصوا مي وصابون 3 مرات باليوم على مدة 4-5 أيام أو جمعة تقريبا. الأكاريان بيكره الجو الرطب فحيفل، بس على هيك شجرة كبيرة ما حتقدروا تعالجوها، فبدكم تنجبروا تستعملوا بيستيسيد يعني مبيدات سامة، خصوصا إذا كانت كبيرة أكتر من هيك. بس هيدي النبتة عندها عم بلكم ولا حشرة عليها، هي النبتة قدامكم ما في ولا حشرة، لا أكاريان لا ألورود يعني هي. ففيكم تزرعوها تزرعوا منها عندكم، ما في ولا اي مشكله، ما تخافوا من الامراض والحشرات. طيب هيدا كان كل شيء عن النبته، انا ما عادش عندي شيء اقوله، بعتقد حكيت كل شيء عنها. انا بنصح فيها لانه عن جد نبته كتير حلوه، والنبته حتكبر بسرعه وحتعطيكم ورد كل الصيفيه كل الربيع كل الصيفيه وكل الخريف. طيب هلا بنشوفكم بفيديو جديد مع نبته جديده.